Jadi orang ini patuh baik on malaikat Israel. Dalam kisah tuh ngarannya Adul, minta maaf lah mun sama ngaran. Jadi Adul ini patuh on malaikat Israel tadi. Jadi karena kawan baik, malaikat Israel ini terbaca dalam takdir. Ternyata isok Adul ini dicabut nyawa. Karena kawan kan bepadah berdahulu lah kawanan bang. Kita kan kalau kawan kan kalau ada apa-apa kan bepadah supaya siap-siap. Mun ada rajia tetamu kita rajia kawan bakal keluar ke lebih hilim telepon naik. Jangan situ, hati-hati. Jadi malaikat Israel dol minta maaf, menyampaikan takdir pian nih isok dicabut nyawa. Sehari aja lagi umur pian mai jadol kada kawal ditunda-tunda. Kita ini kan kekawanan juga. Kekawanan ini kan bisa kita runding-runding dihapuskah. Maka yang paling bawah ihak umpama kawal aja dulu dihuruf iwan ihak tuh ihak ke atas aku ke bawah kan kita juga nan tahu ihak ada tahu juga. Oh jam malaikat Israel kada tawa dulai karena apabila sampai ajalnya kada kawa dihurupi ikampang oh kaitokah jadul kaitu jadul karena hari ini terakhir kita berkawan maka hari ini ulun hendak menjamu pian tapi sebenarnya malaikat kan bisa makan cuman kisah aja. Jadi dia mau makanan nginom kekanyangan taguringan dalam sejarah malaikat kada bisa guring cuman kisah bisa halaluan makanya kisah ini banyak mengerampot sekali taguringan nah jadol kesempatan mahapus ngaran ambil dia catatan ngaran hapusnya ngaran adol di atas pindah ke paling bawah ihak naik ke atas belang nah jadol selamat aku selamat sekali bangun guring malaikat tadi sebagai ucapan terima kasih wajah malaikat Israel dul aku terima kasih banget ikam beri makani kenyamanan sampai teguringan aku jadi malaikat Israel maka aku berterima kasih aku kada jadi mencabut dari atas aku dari bawah aja. Nah jadul selamat tam selamat rupanya mau sampai ajal kada kawa dihurupi tapai makanya mumpung hidup nih pang sudah banyak-banyak bama siap-siap mati kapanpun mati nang anom mati nang tuha mati ya guru kami supaya kita nih selalu siap mati kita jangan menghitung umur kami kalau waktu munduk kalau kada dapat kiriman puasaan kami ulun waktu di punduk di Pekalongan tuh kiriman 25.000 aja sebulan kawan ulun 50 ada yang 40 ada yang 90 sebulan ada yang 60.000 ulun 25 kenapa kada banyak puasa wak jadi kada kawa banyak makan ulun jadi ulun coba akan naik bepadah ke abah ulun kawa labah julun dinaikakan 5.000 lagi jadi 30 ya abah ulun namun ikam kada sanggup lagi 25.000 sebulan boleh aja bergantian abah munduk ikam begawi wajah kok ada kau dirunding ya kunang Tuhan ini terpaksa banyak puasa jadi Senin puasa Kamis puasa kadang semingguan puasa jadi imbah azannya kada langsung kamat sambil sembahyang sunat sambil menunggu kawan berselawatan karena kita membaca selawat itu Allah kada mau kada membalas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru,
pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda memperingatkan kepada kita umatnya agar kita ini betul-betul dapat memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya, memanfaatkan kesempatan dengan sebaik-baiknya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Irtanim khamsan qabla khamsin." Gunakan kesempatan 5 macam sebelum datang 5 macam penghalangnya untuk berbuat amal ibadah. Yang pertama, syababaka qabla haramika. Kata Nabi, gunakan masa muda sebelum datang masa tua. Karena setiap kita pasti dihadapkan dengan masa tua, kecuali mati anom. Kalau inya umur panjang tetap tua. Amalan umur panjang gampang. Kalau hendak panjang umur, amalannya jangan pernah berhenti bernapas. Insyaallah panjang umur. Namun ampih bernapas mati. Allah mengisyaratkan di dalam Al-Quran, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Kata Allah, barang siapa yang kami panjangkan umurnya, sedikit demi sedikit kami kembalikan kepada asal kejadiannya. Asal kita datang ke alam dunia ini terbaring dalam ayunan. Lama-lama beganal. Ulun ada dikirimi YouTube dari Banjar juga. Anak ini asalnya dalam buayan, dalam ayunan. Kadalawas beganal, kadalawas berjalan bakakat di dinding, kadalawas besangki sekolah tika berarti, kadalawas besipato SD berarti, kadalawas main sepeda tinjak berarti sekolah SMP, kadalawas behunda berarti SMA, kadalawas besisingot kuliah, kadalawas kawin, kadalawas lagi berubah mendurung anak, kadalawas lagi berlemak, kadalawas lagi berkurus, kadalawas lagi duduk di kursi roda, kadalawas lagi terbaring pulang di rumah sakit beimpos game kehidupan. Makanya masa muda ujian Nabi gunakan, karena setiap dipanjangkan umur kembali kepada asal. Asalnya kita berjalan bekisut, kena mentuha bekisut pulang. Asalnya kita berjalan betingkawung, kena betingkawung juga. Asalnya kita berjalan beingkut-ingkut ke dinding, kena mentuha merasai juga. Asalnya lagi ke kanak kada pati mendengar agak tetulian tuha, makin lagi parah. Orang kahulu sidin kehilir. Ulun ada melihat di YouTube juga, kiriman dari Banjar juga. Orang ini 30 tahun kada bertamuan. Itulah pentingnya silaturahim. Kada sudah bilang sama pada Tuhan. Nang seikong timpang awak berjalan bungkok. Nang seikong begitu bertemu sama-sama meneropong. Pinandu sekalinya, tapi sama pada tuli. Yang seikong bepandir ke hulu dan ke hilir, tapi anehnya akur. Oh jana seikong alamatai ulun nih bini lawas sudah mati surangan lagi. Oh alhamdulillah bini masih hidup kada sama aku, kada nyambung namanya tuh. Aku nih matai, siapa lagi yang hendak menaku, aku sudah bongkok. Oh alhamdulillah pian sudah berjalan sampai ke Bangkok, kan lain lah tuh. Jadi kita nih kalau sudah tuha bebulik asal, kita lagi ke kanak kada begigi, kena tuha kada begigi pulang. Cuman beda kalau lagi ke kanak kada begigi berebut orang mencium. Sudah tuha kada begigi siapa mencium?
Jangankan orang, cucunya hambur bukahan. Kembali kepada asalnya. Kalau kita waktu anom, waktu muda kada memperbanyak amal ibadah, maka masa tua timbul penyesalan. Maka itu kita alhamdulillah, ini bulan Rajab masuk, parak sudah. Disuruh kita membersihkan diri, disuruh kita lebih mendekatkan diri kepada Allah. Minta bulan Rajab ini betul-betul Allah berkahi untuk kita. Makanya Nabi bila datang bulan Rajab, Nabi berdoa, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa ballighna Ramadan. Minta diberkahi. Kalau bulan Rajab ini diberkahi, Sa'ban diberkahi, Ramadan sampai panen pahala, panen amal di bulan suci Ramadan. Satu. Yang kedua, ujar Nabi, wasihataka qabla sakamika. Gunakan masa sihat sebelum datang masa sakit. Akhir zaman ini kita banyak penyakit. Kadang-kadang kita ini belum tua, penyakit sudah datang. Penyakit sagan orang tua tuh diandak waktu kekanak. Kawan ulun ada anaknya umur 12 tahun, tensinya 250. Ini kan sandangan orang tua ini. Maka tensi ketinggian. Yang satu sekolah SD kadar gulanya 400, maka dilarang memakan es kedemasi, kurus kesian. Ke rumah sakit terus. Ini kan penyakit orang tua ini. Tapi lagi kekanak sudah kana. Penyakit jantungan tuh orang tua. Wah ini nang anum. Kemarin waktu ulun baruhan ada kawan ulun 44 tahun ya umurnya. Kada garing meninggal dunia. Ternyata jantung itu kan penyakit orang tua. Tapi akhir zaman penyakit itu datang kemana saja. Mungkin kita kurang menjaga makanan, tapi nang jelas memang umur umat Nabi ini di akhir zaman kada pada tuha. Guru saya bilang supaya katanya umat Nabi ini jangan samwat banyak baulah dosa, jadi dihendapi sedikit, cuman dilipat gandakan bila hadir di pengajian, pahalanya lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat, pahalanya lebih baik daripada mengunjungi orang sakit 1000 orang. Ini keutamaannya umat Nabi, umur handap tapi amal ibadah bisa berlipat-lipat ganda. Maka itu gunakan kesehatan. Beda dengan orang bahari. Orang bahari itu penyakit jarang, beingunan. Ada peti beingunan penyakit, kita yang hadir nih rata-rata beingunan penyakit kita. Orang bahari itu ada divisi penyakit, inya umur 70 tahun lebih gen. Ada nang kada suah masuk rumah sakit. Nenek kami itu tuha ada meninggal, ada suah masuk rumah sakit. Bila garing bawa nabas ke kabun, bulik sigar keluar keringat. Demi nih garing umur 70 tahun bawa ke kabun, kada bulik lagi. Tajangal di kabun depan sudah. Akhir zaman penyakit ini berat, akhir zaman ini berat. Kadang-kadang penyakit datang obatnya belum ada. Maka kesempatan sihat inilah kita gunakan untuk memperbanyak amal ibadah, memperbanyak istighfar, memperbanyak membaca selawat. Ujar Nabi, siapa orang membaca selawat setiap hari 100 kali aja, cari aja yang paling handap selawatnya, tapi diamalkan terus menerus 100 kali. Ulun ada ketemu dalam kitabnya hadis tuh, ternyata 100 hajat Allah kabulkan. 70 hajat kita di akhirat dikabulkan Allah, 30 hajat di dunia dikabulkan. Ternyata orang suka membaca sholawat, membaca cerita kelahiran Rasulullah, ternyata kalau sampai 100 kali membaca sholawat, ternyata 100 hajat dikabulkan Allah. Paling tidak kita jangan kada berselawat setiap hari. Kata Nabi, kalau kita nih berselawat sekali, Allah balas 10. Ujar guru kami, kalau Allah membalas salawat kita tuh kada usah 10, sekali aja, itu pahalanya lebih baik daripada beribadah mulai anum sampai ke tuha. Maka itu bulan Rajab ini ibu banyakin baca salawat aja. Makanya kami waktu munduk di Pekalongan, apabila imbah azan di pesantren tuh mesti berselawatan dulu.
dah berselawatan hanya kamat sambil menghadangi perguruan, sambil menghadangi kawan berwudu, karena santri itu rata-rata puasa. Kalau Senin puasa, Kamis puasa, sudah hampir jadi santri. Kata kalau puasa lagi orang aruh hari-hari, nah puasa rugi pulang tuh bertahlil taliur orang makanan awak metihi. Jadi kedapati kawal lagi jadi santri kan bagus banyak puasa, apalagi kiriman habis mungkin lagi hadapati berduit, jadi ketujuh puasa sahaja aku puasa esok hari serta duit kada datang walillahi ta'ala. Ada apa-apa kami kalau waktu munduk, kalau kada dapat kiriman puasaan kami ulun waktu di pondok di Pekalongan tuh kiriman 25.000 aja sebulan. Kawan ulun 50, ada yang 40, ada yang 90 sebulan, ada yang 60.000, ulun 25. Napa kada banyak puasa wak, jadi kada kawa banyak makan ulun. Jadi ulun coba akan naik bepadah ke abah ulun, kawal abah julun dinaikakan 5.000 lagi jadi 30. Ya abah ulun namun ikam kada sanggup lagi 25.000 sebulan, boleh saja bergantian abah munduk ikam begawi wajako. Ada kau dirunding ya kunang Tuhan ini terpaksa ay banyak puasa. Jadi Senin puasa, Kamis puasa, kadang semingguan puasa. Jadi imbah azannya kada langsung kamat sambil sembahyang sunat sambil menunggu kawan berselawatan, karena kita membaca selawat itu Allah kada mau kada membalas. Kayak apa aja kita membaca selawat tuh tercampur riya gen, Allah kada mau kada membalas. Maka itu kita bulan Rajab nih dibebanyaki membaca istighfar, dibebanyaki membaca selawat. Kalau membaca istighfar itu katanya menyebabkan doa dikabulkan Allah. Di zaman Imam Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal tuh suatu saat sidin hendak banget berjalan ke satu tempat. Sekalinya di tempat itu kemalaman sidin masuk ke masjid, sembahyang di masjid Isya. Sekalinya sidin hendak bermalam di masjid tuh, orang kampung kada membolehkan orang asing guring di masjid. Kalau kuai kena kan guring subuh hilang, awan ampli mik hilang langsung semuanyaan, jadi kada boleh. Jadi suruh keluar, pagar dikunci, duduk aja sidin bersandar di pagar. Ada di hadapan masjid itu rumah orang ganal, itu inya berwarung, warung kopi. Kena pagi berjual kopi, berjual wadai, malam berulah melihat ada orang asing duduk di pinggir pagar, cari sidin, ambil sidin, bawa ke rumah. Sidin hendak kemana pian? Aku kada kemana-mana. Sidin berjalan bang, orang kada betakon, yo siapa ngintu tuh? Ada betakon. Tahu dengaran aja orangnya kada tahu. Jadi setelah itu dibawa ke rumah. Imam Ahmad bin Hambal ini malam kada mau guring, orang beribadah pang sidin. Imam Ahmad bin Hambal setiap malam kada kurang sembahyang sunat 300 rakaat, dan itu khatam Al-Quran. Imam Syafi'i nanya, ujar Imam Syafi'i, apa nang kau dapatkan sembahyang malam imbah Isya sampai azan subuh? Oh jasidin, aku setiap malam mengkhatamkan Al-Quran kada kurang 300 rakaat. Dan kita di harapan sembahyang sunat 300 rakaat, alangkah tarawih 20 rakaat bulan Ramadan, banyak yang mencilat. Malam pertama sampai 15 penuh masjid, 15 ke atas hilangan kami di sana. Di sini samain loko juga. Imam Ahmad bin Hambal malam berebah tapi kada guring sambil beramal. Rupanya orang di rumah itu tengah malam bangun menggiling wadai. Sekali menggiling wadai, sekali baca istighfar, sekali menggiling, sekali ma'adun, sekali baca istighfar, ma'angkat memasaki, sekali baca istighfar panjang. Imam Ahmad bin Hambal sudah imbas subuh beparak, ujasidin pian kai lawas kah sudah mengamalkan istighfar nih. Ujasidin lawas sudah puluhan tahun, apa nang pian rasakan ini nang bujur mengamalkan nih 10 tahun kada beampih tu nang beamal. Amonnya sekali beamal kada kabul, nang dihajatkan ampih itu bukan beamal, itu cucubaan. Jadi ada orang nikah cucubaan, neneknya baan nya nikah, datang orang ini jadi nikah cucubaan nih, kada aja aku bujur-bujur nih cucubaan, kada aja sidin ikam nenekmu siapa aja baan, ikam siapa cucunya cucubaan lo kok enggak aja. Kalau nya ba'amal terus, jadi terus ba'amal puluhan tahun. Oh ya Imam Ahmad bin Hambal, apa nang pian dapatina setelah mengamalkan istighfar terus hari-hari setiap saat
ujar sidin kada ada doaku kecuali Allah kabulkan. Bila aku hendak kabul, bila aku hendak kabul, selambat-lambatnya kabul, kada pang langsung, cuman selalu ada apa nang ku hajatkan kecuali satu lagi jasidin sabuting ni belum kabul lagi. Apa aja Imam Ahmad bin Hambal nang pian kehendaki ulun ni je berdoa kepada Allah, jangan mati aku nih kecuali bertamuan dengan yang namanya Imam Ahmad bin Hambal. Takajud sidin, pantas je sidin aku kayak karena sadut ke sini. Oh je Imam Ahmad bin Hambal nih, ulun lah Imam Ahmad bin Hambal tetangis sidin, kabul doa semuanya. Ternyata orang selalu membaca istighfar, kemuliaan datang ke rumah, kemuliaan datang ke rumah. Kalau membaca selawat, kemuliaan datang ke rumah. Syukur-syukur Rasulullah datang dalam mimpi kita. Itu makanya bulan Rajab ini mumpung kita sehat, gunakan kesempatan untuk beramal ibadah sebelum datang penyakit. Mun penyakit datang kita ni berat, alangkah sihat aja kita kada pati kau beramal, sakitan bulangan makin naik kita kurang bisa beramal. Dua. Yang ketiga, warinaka qabla fakrika. Ujar Nabi, gunakan masa berduit sebelum datang masa fakir. Kabila kita ni fakir? Apabila menghembuskan napas terakhir fakir tak? Ada bisin apa-apa lagi. Datang kita kada membawa apa-apa, bulik meninggalkan alam dunia kada boleh membawa apa-apa. No kami sana orang meninggal takajud pakai baju lapis, masih baju lapis dalam, cakap baik tahi lambuan, tetap ditinggal orang. Ada kau memacol karena kan sudah lawas, tangan kan sudah berkiam, karas kayak memacol, memuat mendudukkan ke dapuron, terpaksa mengambil gunting, digunting dari bawah nah sampai ke tang leher, tangannya gunting pulang, gunting tarik dari bawah, tahan rabit menjulung maka ada kepala banget anak juga cara dibiijakan kawitan membawa baju lapis gitu kada boleh, tahan rakai tak pakai kada namun dibawa kada boleh. Pian datang ke alam dunia kada berbaju, maka tolong meninggalkan alam dunia jangan berbaju kecuali kain putih untuk kain kapan, itu aja. Ada di baju lapis dalam kan kita datangkan kada mau apa-apa. Saya anak 3, bibini ketiganya lahir kada mau apa-apa. Wah ini ada besi patok itu karakan. Mana ada anak lahir langsung pakai baju seragam. Adalah di Banjar ini orang melahirkan anak keluar langsung pakai seragam pramuka ada. Apalagi besi patok, lagian mengalihi juga berusialah pas lahir anak ada tinggal si patok di dalam, bam operasi pulang. Tak jual lang kabun seberis, harga si patok 20.000, kabun 20 juta. Jadi kita ni kada membawa apa-apa pakir kita. Apa nang kita bawa? Nang kita bawa nang pernah kita manfaatkan untuk kebaikan. Hagin masjid, hagin madrasah, hagin pesantren, hagin kegiatan keagamaan, hagin menolong diurang di dalam menuntut ilmu, itu pang nang tabawa mati. Nang lain kada tabawa mati. Makanya kita ini kadang-kadang sugih di dunia, di akhirat belum tentu. Kadang-kadang di dunia kada sugih tapi di akhirat tersugih pada nang sugih. Kenapa? Karena walaupun kada pati berduitnya sempat menyisihkan duitnya untuk kepentingan agama, rugi kita. Maunya kita nih sugih di dunia, sugih pulang di akhirat. Kalau kita sugih di dunia, di akhirat miskin, rugi kita. Makanya aja Nabi gunakan, karena semuanya itu kena lari kepada waris. Kada ada hendak kita bawa mati kecuali yang kita gunakan kebaikan. Maka itu Allah mengatakan dalam hadis qudsi, yabna adam i'lam annama jama'tahu lil warasah. Ujar Allah, hai anak Bani Adam, ketahuilah olehmu sesungguhnya harta nang sulit-sulit kau kumpulkan itu sebenarnya punya waris. Pan-naim li ghairika, nikmat nang kita miliki ini pindah ke orang. Wal hisab alaika, dan nang diperiksa kita bisi harta itu sebenarnya bukan harta kita, itu punya waris.
Karena bila kita mati, semuanyaan otomatis pindah ke ahli waris. Hisabnya siapa? Kita, bukan ahli waris. Amun kita nih pemalar waktu sugih mati, kita kada mau apa-apa. Mobil Alphard, rumah bertingkat 4, bini berempat, an sugihnya. Tapi kada suah berwakaf, kada suah bersedekah. Meninggal apa yang dibawa? Awas seorang makam tuhuk berkikih bercari duit sampai kesehatan kan diperhatikan lagi. Kadang kita nih aneh, bercari duit habisan, lembur kadang memikirkan kesehatan lagi, makan aja kada sawat. Padahal berjual nasi ada sawat makan, cakanya berjual wasi kelaparan wajar lah. Berjual nasi gemuk pepagian, berjual nasi lamak, nasi kuning dijual, katupat kandangan gina dijual. Tapi kenapa soal kelaparan? Bungol tambuk ngarannya. Karena sudah tua, timbul penyakit mah, kena lambung, berobat kemana-mana, habis terjual galang ganal pulang. Cakawages, masih hai maarit. Makanya kita nih sesadang aja. Ada sebahagian untuk kita, ada sebahagian untuk agama. Nah kita sumbangkan untuk agama tuh kada rugi kita. Di akhirat ambat kita kena ditambahi Allah ambat kita tuh. Makin kita sumbangkan hagin agama, makin banyak nanti Allah tambah. Makin royal untuk agama, makin royal Allah menambahi. Coba kita berjalan pepagian. Berjalan pepagian tuh kan ada hambaya kita, hambaya kan bayangan. Nah hambaya kita tuh kan kalau pagi itu kan apa namanya, matahari sudah timur. Berarti bayangan kita kan ke sebelah barat. Amun kita berjalan menuju sumber bayangan, bayangan kita ini berjalan juga. Bila kita belaju, laju juga. Bila kita melacong juga. Bila kita berlari juga. Suahlah ada orang berlari menuju sumber matahari, bayangan tertinggal adalah dada. Tetap umpatnya bila kita bermendak juga. Itu ada hadisnya. Maka dalam hadis bila kita banyak untuk membantu kepentingan agama, Allah tambahi lebih banyak. Laju juga Allah nambahi. Bemendak juga. Makanya kalau untuk kebaikan kada bakal rugi kita. Karena balasannya ada. Cuman kita belum sanggup praktek. Tahu ya kita. Kalau kita nih menyumbangkan harta untuk kebaikan, balasannya kita makin hebat, tahu. Cuman praktik kedua nih. Kalau itu tingkatan para wali itu. Tapi saya ada tetamu guru baru nih. Jadi bisi murid 1.500 makan gratis. Makan gratis, gaji guru sidin menggaji. Julun berapa guru gajinya sebulan sekitar 80 juta. Tapi aku kada sugih kada sidin. Kadang-kadang sidin isok sampai waktu gajian. Tapi aku berniat sudah esok harus mengeluarkan gajian walau kada ada berduit. Hari ini belum ada duitnya. Sekali sidin kada ketahuan ada orang mantari pakai kardus, sekali dibuka duit cukup 80 juta. Jadi malam beisi duit 80, esok habis. Jadi julun piyane sugih satu malam. Orang nyanyinya cinta satu malam. Ini sugih satu malam. Malam sugih, siang miskin pulang. Tapi sidin yakin punduknya tambah maju, gaji guru kada suatu tunda. Kenapa? Karena bila kita menuju ke sumber bayangan, bayangan tetap menyasahi. Bila kita mendekatkan diri kepada Allah dengan harta kita, harta menyasahi kita. Bila kita mendekatkan diri dengan akhirat, dunia menyasahi. Tapi kalau bayangan itu kita sasahi, kada bakal dapat. Ada mau berparaknya. Makin kita sasahi makin berjauh, makin disasahi makin berjauh. Mungkin percaya esok ya nak berjalan bayangan bu sasahi terus mirip orang bebungulan. Ada pelalu. Mun kita nyasahi bayangan mana bertambah? Ada bertambah. Yang ada apa? Lelah hidup ini. Tapi kalau menuju ke sumber bayangan, maka bayangan selalu ikut. Percaya kita. Cuman praktik kedua nih. Ulun guru julung ada sanggup nginto, ada sanggup. Sekali ulun selidiki rupanya di belakang sidin banyak bus batu bara. Oh pantas saya julun ngene. Ada ulun bara api, tukang pepan nasi.
Mun ulun menjamin orang 1000 makan ku tanggung, panas orang paling sebulan juang sanggup betul ampih hai. Dasar beneran kada berduit kayak apa? Kada sanggup kita, tapi kita nih yakin aja. Jadi kalau kita nih diberi kesempatan oleh Allah banyak berduit, nah prakteklah. Kalau kada banyak berduit jangan umpatan. Kalau tahambur mangkok di rumah kada berduit deh kayak pemasak. Kita yakin aja. Kalau Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Sidin yakin dan berani praktek. Kita nilah masalah takdir kada kau dihindar. Kalau nya takdir kita kayak apa aja, amun takdir kita selamat aja tak percaya, kita percaya praktek kedua ini. Tuan Syekh nih sedang menyampaikan masalah takdir dalam kitab Risalatul Mu'awanah. Gugur ular ganal nang bewisa, padahal kan dia ada ular macam ini, kan dia ada ular. Sekarang ini gugur di hadapan ular, maka ular bewisa melangak kepalanya. Maka Sidin menyampaikan masalah takdir, bukahan orang, bukahan. Dan tinggal Sidin lagi, ular tuh melayap menuju Sidin, masuk ke lengan baju, melayap sebelah bulu, keluar lengan baju sebelah, kada bergerak Sidin, kada dipatoknya. Kenapa? Sidin wani praktek. Kita jangan coba praktek. Kalau kau ada tamular sambur bulikannya nih melangaknya aja, jangan samburnya kada samburnya juga. Kenapa kita nih kada wani praktik? Karena kada cukup amal kita kada cukup. Kenapa saya kedua nih praktik mengaji guru? Ulun kan ini ada bisi pondok pesantren Hanyar, nang asal ulun ajar di pesantren Ganal sampai wahini, tapi ada bulah nang Hanyar hagin anak. Ada wani ulun praktik mengaji guru, ulun nanggung kada wani belum. Ada wani, kenapa? Ada sesuai dengan amal. Kalau di Banjar ini bisa karena cocok on amal, cocok. Di Banjar ini ulun melihat akan mun pengajian ini maghrib ke isayat sepanuh ini. Hari hujan kada pindahan. Ulun mengisi di Kabupaten Tanah Laut Hanyar nih ulang tahun Kabupaten Tanah Laut nang keberapa. Hari hujan dari jam 8.15 gerimis dah. Jam 8.30 menderau tajun hujan, sampai jam 10 malam kada taduh. Jadi mbah di rumah bupati langsung ke lapangan tadi, dulu kada beurang ini, sekalinya kada berhujan orang di lapangan, bukan pakai serubung kada, dia ada hatapnya, langit nare hatapnya, langit bucur, hujan, hujan lebat. Jadi ujar nang orang situ, pindahkan pang julun jurang guru hujan nih kemana kamu memindahkan julun kada kamu mana memindahkan hujan bertaan hendak dipindahkan ke Banjarbaru hujan juga, jadi bulikakan pulang kepala hari ulun timbai pulang ke Pelangka, di Pelangka hujan juga timbai pulang. Itu rahasia guru kada mau kalah namanya. Karena mun kada kan kada kabul doa guru, bukan kada kabul hendak memindah ke mana orang hujan bertaan. Itu ilmu pelandok ngarannya. Jadi artinya bukan doa ulun kada kabul, udah ulun pindah, cuman dibulikakannya pulang. Amun dihijakan di sana ganal kena hujannya. Jam 11 ulun ceramah, jam 11.30 hampir lagi. Itu orang kada bergerak. Cocok awan amal cocok. Jadi wani praktek tuh wani. Kalau kita cocok awan amal, amun kita kada cocok awan amal jangan praktek kalau. Tapi kita yakin aja. Yakin bujur, apabila kita mendekatkan diri kepada Allah, dunia pasti berdekat. Itu yakin kita. Cuman praktik ya bagamat baguyur kita menggunakan. Yang keempat, wahayataka qabla maut. Ujar Nabi, gunakan masa hidup sebelum datang masa mati. Setiap kita nih pasti mati, kadang kau ditunda. Bila datang ajal, kadang kau dirunding. Ada kisah nih, tapi kisah aja. Kenyataannya kan ada juga, cuman kita mengambil pelajaran aja. Kisah ini orang ini patuh baik dengan malaikat Israel, bekawannya. Kalau nu kami sana tuh inya setiap imbas sembahyang kirim Fatihah untuk malaikat Munkar Nakirnya, nang tukang tanya di kuburan. Jaku ngapa maka kayak itu, karena jak amun setiap waktu dikirimi Fatihah
Jadi kina bila di kuburan nya betakon marrab buka nyanak kada dapat aku menjawab karena dicatoknya kegandangan, oh ini suah mengirimi kada jadi nyatok. Jeko amun dosa banyak catoknya ya Mas. Kada kawa dikirimi Fatihah angin toh. Jadi orang ini patuh baik on malaikat Israel. Dalam kisah tuh ngarannya Adul, minta maaf lah mun sama ngaran. Jadi Adul ini patuh on malaikat Israel tadi. Jadi karena kawan baik malaikat Israel ini terbaca dalam takdir. Ternyata isok Adul ini dicabut nyawa. Karena kawan kan bepadah berdahulu lah kawanan bang. Kita kan kalau kawan kan kalau ada apa-apa kan bepadah supaya siap-siap. Mun ada rajia tetamu kita rajia kawan bakal keluar ke lebih hilim telepon naik. Jangan situ hati-hati. Jadi malaikat Israel dol minta maaf menyampaikan takdir pian nih isok dicabut nyawa. Sehari aja lagi umur pian mai jadol kada kawal ditunda-tunda. Kita ini kan kekawanan juga. Kekawanan ini kan bisa kita runding-runding dihapuskah. Maka yang paling bawah ihak umpama kawal aja dulu dihuruf iwan ihak tuh ihak ke atas aku ke bawah kan kita juga nan tahu ihak ada tahu juga. Oh jam malaikat Israel kada tawa dulai karena apabila sampai ajalnya kada kawa dihurupi ikampang oh kaitokah jadul mun kaito jadul karena hari ini terakhir kita berkawan maka hari ini ulun hendak menjamu pian tapi sebenarnya malaikat kan bisa makan cuman kisah aja. Jadi dia mau makanan nginom kekanyangan taguringan dalam sejarah malaikat kada bisa guring cuman kisah bisa halaluan makanya kisah ini banyak mengerampot sekali taguringan nah jadol kesempatan mahapus ngaran ambil dia catatan ngaran hapusnya ngaran Adul di atas pindah ke paling bawah ihak naik ke atas belang nah jadol selamat aku selamat sekali bangun guring malaikat tadi sebagai ucapan terima kasih wajah malaikat Israel dul aku terima kasih banget ikam beri makani kenyamanan sampai teguringan aku jadi malaikat Israel maka aku berterima kasih aku kada jadi mencabut dari atas aku dari bawah aja. Nah jadul selamat tam selamat rupanya mau sampai ajal kada kawa dihurupi tapai makanya mumpung hidup nih pang sudah banyak-banyak bama siap-siap mati kapanpun mati nang anom mati nang tuha mati ya guru kami supaya kita nih selalu siap mati kita jangan menghitung umur yang dihitung umur nang sudah ada jangan menghitung umur nang belum nang dihitung nang sudah ada ya Allah ulun demini umur 40 tahun amun inya engkau takdirkan ulun nih berumur 40 tahun lebih sehari isok mati nang berumur 70 tahun ya Allah ulun hari ini umur 70 tahun kalau ulun nih umur 70 tahun lebih sehari berarti isok mati yang umur 20 tahun pun berpikir ya Allah ulun sudah umur ke 20 andai kata engkau takdirkan saya umur 20 tahun lebih sehari isok mati juga. Jadi yang anom isok mati nang tuha mati juga nang wagas mati nang sihat mati kadang-kadang lah malah nang sihat tak dulu mati daripada anom banyak tuh kami sana yasinan jadi orang ini kegeringan tulaknya menukarkan pil hagin berubat tadi tukarakan julong pil makan pil wagas sekali isok yang nukarkan mati maka jangan nukarkan pil lagi tukar surang itu ada nasi kong lagi menunggu orang garing ini tak dulu juga mati nang garing kada mati nang kada garing mati makanya kita ini selalu ingat kematian apalagi menjelang datangnya bulan suci Ramadan agar kita ini memperbanyak amal ibadah kepada Allah karena takdir kita al insan minat turab wa alat turab wa ilat turab kita manusia dijadikan Allah dari tanah hidup di permukaan tanah pada akhirnya bakal masuk ke dalam tanah apa yang kita persiapkan di dalam tanah nanti akan saya sambung pada episode berikutnya saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan waktu isya katanya tadi hampir sampai sudah lebih kurang wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlil taqwa wa ahlil khair wa ahlil quran wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlil dair. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizkan halalan wasi'an mubarakan fih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.